ไปขึ้นเรือได้ครับค้างไว้ก่อนนะครับข้างหลังนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกล้องครับ ขออนุญาตกล้องกลางนะครับข้างหลังนะครับข้างหลังนะครับยิ้มหวานนะครับสักครู่นะครับค้างไว้ก่อนนะครับขออนุญาตกล้องวิดีโอนะครับมองกล้องถังก่อนนะครับมองกล้องถังไปก่อนนะครับขออนุญาตกล้องนี้ก่อนนะครับพร้อมครับ1 2ครับกับ Interceptor 019 ค่ะเรือดักจับขยะบนผิวน้ำนะคะที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงบนริมแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้ค่ะสำหรับการติดตั้งเครื่อง Interceptor 019 ในครั้งนี้ค่ะก็เกิดขึ้นมาจากความร่วมมือครั้งสำคัญนะคะระหว่าง The Ocean Cleanup ค่ะองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรจากเนเธอร์แลนด์ผู้คิดค้นและก็พัฒนาเครื่อง Interceptor เทคโนโลยีชั้นสูงค่ะในการที่จะช่วยดักจับขยะในแหล่งน้ำและพันธมิตรในประเทศไทยค่ะอันประกอบไปด้วยSawadee-krap, good afternoon, goedemiddag in Dutch. I'm very happy to be here today as the Dutch ambassador in Thailand. And what I said earlier at the press conference, it almost feels like a birthday because we've all been working on this for almost 3 years. So I'm very happy to be here today. And very honored to have His Excellency Minister Pacharawat here, BMA Governor Kun Chachat, good to see you, and founder and CEO of the Ocean Cleanup, Boyan Srat, with us today. And very happy to see all of you here. It's very good to see so many people for this beautiful milestone. And this milestone for us is important because it contributes to ending ocean plastic pollution. And you will hear more from the Ocean Cleanup later on about how they do that and how they work together with key partners here in Thailand, how to clean up plastic debris in rivers before it reaches the oceans and before it reaches the seas. And this mission complements Thailand's plan to reduce marine plastic debris. And I know Thailand has been developing quite some policies, quite some programs and quite some measures to do so and to reduce plastic waste and to collect also plastic from the rivers and from the seas. I'm very happy to be here today and very proud. And I think the ambassador contributions to the Ministry of Natural Resources and Environment, thank you in particular the Department of Marine and Coastal Resources project. And also special thanks to BMAสุดขอบคุณพันธมิตรทุกท่านนะคะที่ทำให้เกิดโครงการดีๆเช่นนี้ขึ้นมาได้ค่ะลำดับต่อไปค่ะเรายังได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะท่านรองศาสตราจารย์ดร.ชัชชาติสิริพันธ์ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ Please welcome the Governor of Bangkokครับการเรียนพลเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมครับท่านทูตเรมโก้ฟันวายแคเดนนะครับท่านเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทยคุณโบเยนสลัดองค์กรโอเชียนคลีนอัพและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็ก่อนอื่นกรุงเทพมหานครต้องขอบพระคุณนะครับทางสถานทูตเนเธอร์แลนด์และก็โอเชียนคลีนอัพที่เลือกกรุงเทพมหานครเป็นที่ตั้งของหมายเลข19นะไม่ต้องไปแทงหวยนะของ Ocean Interceptor นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเลยเพราะว่าจริงๆแล้วโลกทั้งโลกเชื่อมกันด้วยสายน้ำแต่แล้วสายน้ำก็นำพาขยะไปด้วยเพราะถ้าเกิดเราไม่จัดการขยะที่ต้นทางสุดท้ายขยะก็จะไปกองอยู่พื้นที่ส่วนกลางในมหาสมุทรผมว่า Ocean Interceptor เนี่ยไม่เพียงแต่มีประสิทธิภาพในการเก็บขยะซึ่งผมก็ได้มาดูแล้วมีประสิทธิภาพมากเราเก็บไปเป็น10 ตันแล้วนะช่วงเดือนที่ผ่านมาแต่ว่าประสิทธิภาพที่สำคัญอีก2 ด้านคือมันแสดงให้เห็นถึงความสำคัญในการร่วมมือกันไม่มีทางเลยที่เราคนใดคนหนึ่งจะทำสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นได้ทุกคนต้องร่วมมือกันเห็นว่าวันนี้เป็นการร่วมมือกันทั้งภาครัฐเอกชนไม่เคยเห็นหน่วยงานมาร่วมกันมากขนาดนี้นะครับว่าหลายกรมทั้งกรมเจ้าท่าทั้งกระทรวงทรัพย์ทั้ง
กทม.สถานทูตเอกชนมาร่วมมือกันผมว่านั่นคือพลังอันแรกพลังอันที่2เนี่ยผมว่ามีประสิทธิภาพในการเป็นเครื่องเตือนใจ Interceptor เป็น100 เครื่องก็ไม่พอถ้าเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมผมว่านอกเหนือจาก Interceptor จะช่วยเก็บขยะแล้วว่าจะเป็นตัวที่จะเตือนใจเราว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่พฤติกรรมของเราเพราะขยะทุกชิ้นมีเจ้าของขยะที่ Interceptor เก็บไปเนี่ยมันมาจากแมนเมดคนใดคนหนึ่งก็เชื่อว่าจะเป็นนอกจากเก็บขยะได้ดีแล้วผมว่ามีประสิทธิภาพในการเปลี่ยนพฤติกรรมของเราด้วยก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นได้และกทม.ก็จะร่วมมือกับเราทุกคนในการทำสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นครับขอบคุณครับขอบพระคุณค่ะ Thank you very much Mr. Chacha the Governor of Bangkok offered his congratulations to the launch of the Interceptor 019 and on behalf of the BMA he'd like to take this opportunity to thank you for choosing Chao Phraya River as one of the river installing the Interceptor 019 which เครื่อง Intercept ลำที่ 19 ของโลกในวันนี้ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีในการบริหารจัดการขยะพลาสติกลอยน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นการดำเนินงานภายใต้ความร่วมมือระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมราชอาณาจักรไทยกับองค์กร The Ocean Clean Up ราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์รวมถึงกรุงเทพมหานครสถานทูตเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทยบริษัทโคคาโคล่าประเทศไทยจำกัดและหน่วยงานภาคีต่างๆที่ร่วมกันจัดพิธีเปิดตัวเครื่อง Intercept ในครั้งนี้ and the CEO of the Ocean Cleanup so please put your hands together and welcome Mr. Boyan Slat Thank you so much all for being here today and for allowing us to celebrate today a very important moment for our mission at the Ocean Cleanup as well as hopefully for everyone in Bangkok and the wider region. So at the Ocean Cleanup our mission is to rid the world's oceans of plastic and we do that in two ways. On one hand we clean up the plastic that's already in the ocean. But on the other hand, we also, of course, must prevent more plastic from entering the ocean because if we don't do that, we would have to keep cleaning forever. So we really need to do both cleanup and prevention at the same time. So in that context, years ago, we published a study that found that just 1% of the world's rivers is responsible for about 80% of all the plastic that goes into the ocean. So with a relatively small effort, a focused effort on a relatively small number of rivers, we could have a major impact in the amount of plastic that is flowing to the ocean. And that is what brought us 4 years ago to Bangkok, to Thailand, because the Chao Phraya we found is actually in those top rivers, and we found it to be the most important river for us for the Gulf of Thailand. Of course, the Gulf of Thailand is a very important, special place from an ecosystem point of view, pristine coral reefs, etc. But of course, also very important for tourism, for the fisheries industry. So therefore, we got in touch with Monray to see could we collaborate on tackling the plastic pollution in this river to help and preserve the Gulf of Thailand. So that was the start of a very fruitful collaboration. We got introduced to DMCR, and with that we eventually got to work together with BMA, with the Marine Department, with the Transport Department, and ultimately in parallel we're able to do research on the plastic in this river. So we put cameras on some of the bridges to map how much plastic is flowing through the river. Of course, we work together with the Chula University, where we also put GPS trackers in bottles, plastic bottles, to see how the plastic was flowing through the river. And with that data, we ultimately came with the solution we see behind us here today. So the first interceptor in Thailand, the first interceptor in the Chao Phraya, that now, since a few weeks ago, has started intercepting plastic in this river. So we see this really as not as the ending, as the beginning. We see this as the first step to work together to tackle plastic pollution here. So once again, I'm very grateful and very thankful for all our partners for getting us to this point. I think it's really something to celebrate.
and we are very eager to work together and offer our support where we can to tackle the remaining plastic leakage and tackle the and really close the tap in the years to come. So thank you, and let's clean Thailand. Thank you. Thank you, Mr. Buyat. I'd like to request you นี่จะเป็นช็อตที่หนึ่งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะเรายังมีแขกผู้มีภาพกับเรานะคะขออนุญาตแปลสำหรับ Ocean Cleanup ของเรานะคะ shot where we'll invite more VIPs on the stage เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะได้เรียนกำจัดพลาสติกในแม่น้ำเจ้าพระยาของเรานะคะ We have the video camera right behind the guest and after this I would like to request Mr. Victor Wong คุณสุรเดชและท่านศาสตราจารย์ดร.วรนพจะยังคงอยู่ ทุกคนเอาเทคโนโลยีเรื่องการไปช่วยเหลือ